күнүнэн! Бүгүн ааҕыттан билиигэ диэн бырайыакпыт чэрчитинэн эһиэхэ Бириэс кириэппэһин туһунан кэпсиибит. Баһаамай бастаан бу Бириэс кириэппэһин историятыттан билиһиннэриэччи. Бу ааҕыттан билиигэ диэн бырайыакпыт ыытыллыбыта хаһыс да сыла. Онон бу кинигэни таптаан ааҕааччыларга аналлаах бу тэрээһиммит диир Жанна. Онон бу кинигэни ааҕыҥ, көрүҥ, билиҥ, истиҥ диэн сыаллаах биһиги бу Бириэс килиэппэһин историятыттан хаҕалыыбыт. Дьэ, бу Бириэс килиэппэһэ Россия империятыгар хаамай наадалаах, туһалаах кириэппэс буолар эбит. Байыаннай кириэппэс ааһа онтон хаамай бастаан аата Брест-Литовск диэн ааттаах эбит. Днепр уонна Буг өрүстэр кыраныыссаларыгар сытар хаамай били табыгастаах сири талан бу туруорбуттар эбит. Бу кириэппэһи тутуу буоллаҕына инньэ 18 сылтан саҕалаабыттар эбит. Бэрт уһуннук тутуллубут кириэппэстэртэн биирдэстэрэ буолар эбит. Ол гынан баран ти 18 үйэҕэ буоллаҕына тутуохтарын хаҕылыахтарын иннинэ ити Наполеон сэриитэ саҕаламмыт, онон буола бу кириэппэһи туппакка хаалбыттар эбит. Онтон 19 үйэттэн дьэ бу кириэппэһи бөҕөргөтүөххэ диэн санаа киирэн бу цитадель уонна көрөҕүт бу цитадель диэн бу кириэппэс сүрэҕэ Бу кириэппэс сүрэҕин туппуттарын кэннититтэн 9 9 аҥаар километр нөҥүө бу араас туохтары тутуохха диэн санаа киирбит эбит. Бөҕөргөтүүлэри уонна фортары тутуохха диэн. Инньэ гынан буоллаҕына 1915 сыллаахха бу кириэппэһи тула өттүтүгэр тутуулара дьэ бүппүт эбит. Онтон 1914 сыллаахха бары билэҕит Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмыта. Бу сэрии саҕаланарыгар буоллаҕына немецтэр саамай бастакыннан бу кириэппэһи кириэппэһи былдьаан ылбыттара. Онтон буоллаҕына бу 1918 сылга дылы ол аата Өктөөп өрөбөлүүссүйэтэ буолбутун кэнниттэн биир сыл устатыгар диэри бу маны барытын бу кириэппэһи немецтэр бас билэн олорбуттар эбит. Онтон 1919 сыллаахха бу польскай советскай сэрии саҕаланар. Ол онно сэрии саҕаламмытыгар буоллаҕына бу кириэппэһи төттөрү Польшаттан бу Кыһыл Армия бэйэтэ төттөрү сэриилээн ылар. Ол гынан баран буоллаҕа 1921 сыллаахха Рижскай дуогубар түһэрсэллэр. Онон буолла дуогубар түһэрсибиттэринэн бу кириэппэһи 1921 сыллаахха төттөрү бу Польша бас билиитигэр биэрэн кэбиспиттэр эбит. Сөп онон буоллаҕына бу кириэппэс буоллаҕына хас да дойду бэйэтэ олус билим эпикалы иҥсэрбит, болҕомтолорун уурбут сирдэрэ буолар эбит. Инньэ гынан буоллаҕына 1939 сыллаахха дьэ Аҕа дойду иккис сэриитэ саҕаланар балаҕан ыйын иккис күнүгэр бу немецтэр хаамай бастакыннан туохха түһэллэр Бириэс кириэппэһигин эмиэ сэриитинэн түһэллэр. Инньэ гынан буоллаҕына бу цитадельга 12 бомбаны немецтэр түһэрбиттэр эбит. Ол кэннититтэн буоллаҕына поляктар, польшалар буоллаҕына бу Бириэс кириэппэһин туран биэрбиттэр. Ити кэннититтэн буоллаҕына балаҕан ыйын аан тирэни сүүрбэт иккис күнүгэр Сэбиэскэй армия Польшаҕа сэриинэн хаба түспүт. Ол иһин сэриинэн хаба түспүтүнэн бу немецтэр бу Бириэс кириэппэһин Кыһыл армияҕа туран биэрбиттэр. Ити сылтан 1939 сылтан бу Бириэс кириэппэһэ Бириэс кириэппэһэ СССР састаабыгар киирэн Белоруссияҕа холбоммут. Оннуттан бу көрөргүт курдук бу Бириэс кириэппэһэ Москваҕа тиийэр хаамыы көнө суоллаах эбит уонна бу Москваттан чугас эбит диэннэр хаамай бастакынан немец Барбарос Гитлер былааныгар Барбароссаҕа Барбарос былааныгар бу Бириэс кириэппэһин хаамай бастакынан ылыы биир туга диэн сыала-соруга буолбут эбит. Онон оттон буоллаҕына бу бэс ыйын сүүрбэкки күнүгэр Бириэс кириэппэһин олохтоохторо тыһыынчаннан дьоннор бастакы ити буомбалааһыны, алдьархайы бу түүн утуйа сыттахтарына кинилэр көрсүбүттэр эбит. Бу туһунан буола үрдээх элбэх айымньылар бааллар эбит. Бу Рузанна Ахмедовнаны кытта бу интернеттэн көрдүбүт, сэҥээрдибит. Уонна бэйэбит буола библиотекабытыгар Үрдээх үчүгэй кинигэлэр бааллар эбит. Бу тылбаас. Бириэс кириэппэһэ диэн Смирнов уонна бу Борисов в списках не значился диэн. Онон билигин буоллаҕына эһиэхэ Озанна Ахмедовна бу Бириэс кириэппэһин туһунан айымньылартан биирдэһин хаамай чулуу айымньы билиһиннэриэҕэ. Дьэ бу кинигэм миэнэ Бириэс кириэппэһин туһунан Сергей Сергеевич Смирнов дьиҥ чахчыннан олоҕуран суруйбут кинигэтэ буолар. Бу кириэппэс бу кинигэҕэ бу кинигэтин 1994 сылтан саҕалаан суруйбут эбит. Бу манна сылдьааран кини материал көрдүү сылдьааран Москваҕа Советская армия киин музейыттан Александр Митрофанович Филь Филь икки дуу, үс дуу суругун булан ыларса. Ол булбутун кэнниттэн бу Филь ол музей боппуруос ыйыттаҕына эппиэттээбэт буолан хаалбыт эбит. Ол суруктарыгар Филь Билиэс кириэппэһи учаастактарын биирдэстэрин биирдэстэригэр оборуона бастакы күннэригэр туох буолбутун сиһилии барытын суруйбут, бойобуой табаарыстарын, командирдарын туһунан кыратык кэпсээбит. Онно кини сэрии саамай саҕаланыытыгар кириэппэс ньиргиэрдэ ытыалааһынтан соһуйан уһуктубутун, тула снаряд, буомба дэлбэритэ баран түспүтүн, дэлби уолуйбут дьоннор уолуйбут дьон бөҕө сылдьарын көрбүт, илэ хараҕынан көрбүт киһи буолар уонна Ефим Фомин диэн эмиэ туох пол комиссара баар эбит, ол киниэхэ тиийэн таҥнан хайаан да тиийэн ол онно тугун саҕалаабыт оборуонатын. Бу кини хайдах сэриигэ сылдьыбытын туһунан бу кинигэҕэ сиһилии барыта баар. Хайдах тугу ол Александр Ефим Фомин буоланнар хас да күнү быһа оборон ааһан сылдьыбыттарын туһунан бу манна барыта сиһилии сурулла дьон ылан ааҕыаххытын сөп. Онтон дьэ бу Ким Смирнов Фили көрдөөн аадырыһын ыйыталаһан короче хурук хуруйар эбит Фильгэ. Хуруйбут ол хуруйбутугар хуруйан Москваҕа кэлэрин көрдөспүт уонна бу мин Бириэс кириэппэһин туһунан үчүгэйдик сиһилии ахтыылыахпын баҕарабын диэн көрдөһөн ким Новый мир диэн сурунаал редакторын кытта кэпсэтэр. Ол кэпсэт ол киһи буоллаҕына эмиэ Бириэс кириэппэһин туһунан алдьархайын сэргиир буолар. Бу Филь Москваҕа кэлэрин уйунар. Бырайыагын барытын уйунар. Онтон 1995 сыллаахха да Филь кэлэр Москваҕа. Кэлбитэ уотун кэтэх, симик, хайда эрэ дьиксинэр, сэрэнэр баа көрүҥнээх киһи эбит. Онтон Смирнов Фильтэн ыйыппыт тоҕо кини ситэ бу музейга суруйбат буолбутун, ол онно кини маннык этэр эбит, эппит эбит. Мин билиэҥҥэ сылдьыбыт буоламмын, геройдар тустарынан суруйар быраабым суох. Миигиттэн тутулуга суох да буоллар, онно Бириэс кириэппэһигэр табаарыстарбын кытары бииргэ өлөн хаалбатахпыттан хомойобун диир эбит. Били үгүс халлааттар түөрү бартан хэттэ тыһыынча кэриҥэ халлаат били барбыттар кириэппэскэ онон күүс өттүнэн барбатах буоллахтара да онон уонна били уураах тахсыбыта дии Сталин уурааҕа бэриммит уон төрүттээҥҥи түбэспит дьоннору хайаан даҕаны дьиҥ чахчы хайда бэриммиттэрин билэллэрин курдук доппуруос суохтаахтар. Онтон бу бэс сүүрбэ тохсустуу, отутустуу күнүгэр уже бэс 22 күҥҥэ аһаҕаланар. Сэттэ күн оборонаҕа сылдьан баран бомбалааһын бириэмэтигэр дөйөн, бааһыран, сууллубут истиэнэҕэ баттатыллан, тыыннаах хаалан, бу гитлеровтар, немецтэр хостооннор барыларын туохха билиэннэйдэ лааҕырдарыгар илдьибиттэр эбит. Онтон ким биир бөрбүөччүк киһи баар эбит онно киһи Александр Филь диэн фамилиятын Филь диэн немецтэргэ майгынныыр диэн эн мин аҕам немец диэ уонна ким фолькдойче диэммин диэ диэн сөбүлээбит эбит холобур бу быһыйдьааран немец буолан хаалыан били сүбэлээбитин Филипп Филь буолла вообще хайабатах ылымматах это аахайбатах ол кини этэрин онтон допрос бириэмэтигэр ыйыппыттар аатын кимий фамилиян кимий диэн ыйыппыттар Александр Филипповпын диэбит ол курдук билиэннэйгэ түбэһиэр дылы Александр Филиппов буола сылдьыбыт эбит онтон табааһы үтүөрэн. Хайаан куотар туһунан толкуйдана сырыттаҕына, бубалар лааҕырдарын ыланнар туохха этэй Норвегияҕа баар туохтарыгар ыраах илдьэн кэбиспиттэр эбит поездка олордоннор. Ол иһин кыайан күрээбэтэх. Ол иһин кыайан күрээбэтэх, ыраах баар барбыт буолар. Дьэ оттон күүтүүлээх туохтара кэлэн кыайыы буолбутун кэнниттэ босхолононнор дойдуларыгар кэлбиттэрин кэнниттэ аны ол доппуруоска түбэспит. Следователь буоллаҕына Фил ким ити били Власов Ийэ дойдуну таҥнарааччылартан тэрийбит чаастарыгар Фил урут сылдьыбытын сылдьыбатаҕын суоҕун дэлби доппуруостаабыттар эбит. Аны Фил буоллаҕына ити Власовецтар диэн таҥнарысыттар буолалларын билэбин, мин хаһан да онно киирбэтэҕим диэн суругунан даҕаны, тылынан да этэ эппит эбит. Онтон бу следовательбит аны алын түһүүс уонна норуот өстөөҕө биэриэҕэ оччолорго олохтообут сокуону кэһэр ньымаларынан үлэлиир дьоннортон биирдэстэрэ эбит. Онтон бүтэһик доппуруостарыгар бэрэбиэркэ боротокуолугар илиитэ баттаа диэннэр биэрбиттэр. Ону биир, биир экзем, икки экземпляри биэрбиттэр эбит. Ону биир экземплярын ылан ааҕаары гыммытыгар хайа доҕорум сэбиэскэй былааһы итэҕэйбэккин дуу диэн күйгүрдээн хаалбыттар эбит. Онтон Фиджа бу дьоннор чахчыны суруйбуттара буолуо диэн итэҕэйэн, эрэнэн илии баттаан кээспит эбит. Икки экземплярга орто сотору соҕус буолан баран Саха сиригэр Алдан куоракка бараанньа ыйааҕы туппут. Дьиэ хаха иһигэр олорбут эбит. Эп онтон Алдаҥы айаннаан кэлбитин кэнниттэн дьоннор ээ туох кини дөкүмүөнүн буола Власовецтар диэн паапкаттан хостоон таһаарбыттарын сразу иһэрийбит. Уже бүгүн таҥнарыахсыт гынан манна аҕалбыттар эбит диэн. Хайыһа таабыт даҕаны эн илии баттаабыт тугун дөкүмүөнүн бу баар диэннэр отой алта сылга уже ол кини хаайыыга курдук сылдьыбыт эбит. Ссылкаҕа. Ссылкаҕа сылдьыбыт эбит. Оттон бу төрдөн биэс сылтан алта сыл диэн биэһин биир сылга буолбут. Бу биэһин биэс сылга көрсүллүбүт. Бу уже тугайан бүппүт буолла бу. Онно хаастабыла, Онно хахаһыргар эмээххинин көстөн онно олохсуйан хаалан хаалбыт эбит. Бириэс кириэппэһиттэн кыттааччылартан биир киһи хаҕаһы олорбут эмиэ дьикти дьылҕа дьыбатта. Эп онтон ол бу Смирнов буоллаҕына кини таҥнарасык буолбатаҕын адьахай итэҕэйбит эбит, тута кэпсээтэҕэ дии. Ону хайаан сөптөөх дьоннорго уһурук уруйан, хайа үптү көрдөһөн, бу киһи дьыалатын иккистээн көрөммүт үөрэтин диэн көрдөспүтүн кэнниттэн генеральнай прокурор 1996 сыллаахха бу Александр Филь отой бүүс бүтүн буруйа суоҕунан ааҕыллыбыт, аата ырааһырбытын туһунан тугун биэрбит. Реабилитациялаабытын Смирновка биэрбит онтуотун бу киһи уже алтаҥҥа олорор буоллаҕа дии. Ону биллиннэр, көрдүннэр диэн бу Алдаҥҥа Якутзолотаҕа үлэлиир эбит. Бу киһи ол онно исписээн филгэ бэйэтигэр буолбакка ол Алдан Якутзолото туугар начальнигар диэн курдук ыыппыт эбит. Дьэ уонна ону чиэстээн-бочуоттаан бу киһи кырдьык таҥнарыахсыт буолбатах эбит диэннэр Кырдьыгата ыраас, аата ыраас.